B&B. Diwa musha we makomedi. Tuchinge wasu wak smila. Pano pane fu bagage. Vovó! Vovó, aí, ué! Mama! É a pano, mana. Uau! Da pizza, eu vou andar um quebi e a china manchi. Saga, ainda não andar se não andar aí. Nem só no bumbum. Dita, eu vou bicar, eu vou bicar, eu vou bicar, eu vou bicar, eu vou Nem, mama. Eu não andar se não andar aí. Nem só no bumbum. Dita, eu vou bicar, eu vou Saúde a gente se ina evovo. Anti pana pa pana no chegando sondura nem sorei. Inda no da sampino. Eh, mamãe, já muito era no cozinho, pati. Quanto a gente chegou no pedro, mas já está com bagua. Coz menina sozinha, embora na miro ano está com bagua tristinhas. Não bonita só a mira das canal. Plaza. Nesuro para ninguém está com bagua onde não na gente. Ainda acabas chegar a estou com uma no mano a curtir junto. Vamos ganhar com chama vegetables. Será que tem que? Se ele não andou no pa angun sondura tudo nem sor. Nai vovô mano, o rona chita ele o tinga indo com bagulho mu, tono mno queira dora que tu tita o igreja em zondora nem soro chet, o rona chita ele, antes tinha que taita mulher tava chora ele. Cana mamãe tese naga no tumbo a chora, vanto fara ne puti vanto ne puti gama vegetables mam, pano tese nyama yoi kupin. Oh, ah ameno mano, cana eu o tese rona juri rai tese o tinga indo no papa no zondora, enda o no papa iwe, ne o tinga indo tinga indo iko o no papa no zondora nem soro chet, ai wandi no nyara ang. E não vai para eu. Agora isso vai te abraçar, mamã. Já tu vai na cabeça, tu te ande para ninguém vai para zonda, nem o sol exige. Tu quer não vai para? Oh, agora isso vai dar. Vai lá, mamã. Mwanangu vovô. Mwanangu, as queira sei, mam, my jet. Das queira, as queira, mwanangu. Das queira. Mam, da tua na mamaga. Waura ya uku kumba, kusa gabati ndio so kupa yon zondura izi. Nem soro wa uku kutimubike mani. Katiko ne, mwanangu, antes kunzgisisa zoro kutaure. Da ti shoni. Mama, waura ya uku kumba uku. Sagavati shoni, ndi kupei yon zondura izi. Nem soro wa mubike mani, rimone che kuchikisa sati. Inga mewa kwa wanotunya na ewe vovu. Waruku mkonduona sani kwe nini. Chonga nditi uyozo ndipa nzondora ni msore shosho wakabata ni mwako ane china izo shosho. Waruku ndite mbukaire nini. Galasa daro mana mewa kwa ndishu idesho kudadiru wa kudari. Ah, ayo wa mama, sorry zenyu. Ndinda nango zati kwa angune mfaruti nukyozo kutai nyama. Ndakanga na kujisa mplastic bag. Ai, wa mana iko na iko ganja maniwe. Kana ngo achida kundipa nyama wadi kucheka imwe pati yenyama. Wondipa nenzondora nemusoro ndaitambira kakutisho kwadwa doti ndidye nyama. Kana kudai ndipa zvemukati chaizvo, wochizoisa musoro nenzondora ndaitambira. Kwete izvi mana handisimbwa ini. Handizvide zvinhu zvenyini. Pati nai mama. Ko zvakaipe ikozidzi inzondora makumba ehukuka. Ende uyu musoro wehuku kana pastori namusoro wehuku iwo hapana kahuku yacho. Haiwa futsake mhani wai. Kune kuti manikidza kutambira zvinhu zvandiri kuti handisi kudai. Muda kuromba nene. Handizvida zvinhu zvenyizvi. Ndotika zvinhu zviri kuita kutanywa kana kudaro mukadzi mukuru. Haikona kudada mhani imimi. Kuchiko nai mama. Kana ndiwo mwana uyu vovha ari kuti hanzi amai vake vauraya huku. Akuti igira nzondora idzodzidzi nemusoro hanzi oi mugoso dyisa sadza usiku. Kupane chega e para andar ganhar meu ok, eu andei para quando a pessoa chegou com pica. Tive ainda a última, o chico cara que darei meu, o chico disse a mim porque ele cuidava com minha mãe meu. Juiz não chama se na pan, chamando do rei, não sou será meu, eu amei o meu cuto meu, vai com a mãe o meu cuto meu. Vai com o bobo, tu será o chibica o criado. Ei, ande do pedra, não tinha somos que estava tudo a dar um dia nisso a mim chover, vai dar um dia romper sem nenhuma noite grande, andou a nem só logo tinha dito, e hoje, não há cara nenhuma mais a o mani. Se não
Vovó, e eu, para não te dar o... Ah! Onde tu pisa, mãe?